Hlawv thiab na, ntsoov peb kwv tij Hmoob hlawv, hlawv nkawj thiab na. Hlawv tau nkawg na. Tim no na. Tab tom hlawv hlawv thiab na. Hlawv. Hmo no peb hlawv nkawj thiab muab ntses thiab na. Tab tom tsaus ntuj tib si mas lom zem tshaj plaws na. Dhau thiab ces dhau thiab ces tsis noj tsev xwb. Cov tau loj kawg nkaus thiab na. Ib niam dub dub. Yuav tus dub dub ko thiab las. Tus ko tsis paub noj, tus ko thiab qab. Muaj me nyuam ntau thiab, muab tsis tau lawm. Me nyuam ne. Muab tau ib ua hab ces twb muab ua. Lub tiag tiag li. Noj tas tsis tas na, yuav noj tsis tas. Mej twb ua tau npaum twg hab? Yuav noj tsis tas ces kho los theej na. Haus xwb, khoov xwb. Tsis tau cov mus pob txha ne. Xyav tsuav. Cov xam tim koj coj lus. Kuv twb tau ua tod mas mej coj ntxuav. Qab cov me me no zaub xwb mas. Tus ko, ob tug ko qab no, ob tug ko ne. Ua tsis zoo li. Yuav tsis yuav mas. Yuav no. Kuv kuv peb hauv. Muab lawm. Tsis mas yuav teg hub cov quav tsis tsaus li. Kiv diam na. Tsis ntxuav tes os, tsis tau ntxuav tes, tsaus nyob. Cov quav sum tsaus, txeeb koj xwb, tsaus lawm. Ntxhais ib yam nyab. Ib yam. Me ntsuav tes tseev kaus rau lub no. Me muab lub xub pheej tso mas. Puab ntsuav ntses tau, coj cov ntses moog mas. Tsaus kiag mej yaj ntses, peb yuav kov dlej tus. Koj tau nyab. Cov miv xwb cov lwm. Mus ntsag mus pab xwb tau mas yuav hais mus tsev. Tau tab sis txhua txhua li. Mus tua tus no xwb lauj, vim yuav hais cas hais lauj. Mus tua tus no xwb. Txeeb koj noj. Ub, tim no noj tau tsis tau. Noj tau mas, puab ntses qaub noj tau tiag mas. Puab tim no puab noj. Puab noj nab ntxiv, puab noj ceeb laj. Tsis noj ceeb laj yuav ntuav. Tej tus tsis txhob muab ntxuav na.